Couleur Attitude, Jean-Baptiste Tuzet. La bonne odeur du diesel. Dimanche dernier, dans la verdure lotoise, j'étais à faire un footing sur un chemin du côté de Figeac, avec juste une brise qui me donnait de l'entrain et un petit ruisseau le long de la route qui donnait l'illusion de fraîcheur. Le parcours était idéal. Quand tout à coup j'aperçois au loin une vision qui me fait soudain retomber dans l'enfance. Oh, un vieux tracteur rouge et gris de la marque Massey Ferguson. Ce même tracteur rouge qu'il y avait dans le village de mes grands-parents dans les années 70. Oh, un monsieur qui ramasse des rondins de bois sur le bord de la route. Je m'approche avec un sentiment d'enfance retrouvé. Et quand il accélère, alors là, une bonne odeur de gasoil se fait sentir, la même qui avait bercé olfactivement mon enfance villageoise dans le Languedoc-Roussillon. Et quand je dis une bonne odeur, mesdames et messieurs, je ne plaisante pas. Le gasoil brûlé par un vieux tracteur a effectivement une bonne odeur, je vous l'assure. Et quand cette odeur se mélange à celle de l'herbe fraîchement coupée, alors là, c'est carrément la Madeleine de Proust. Rien à voir avec cette puanteur suffocante des voitures diesel d'aujourd'hui avec leurs catalyseurs et tous leurs épouvantables cache-misère. Ce n'est pas une odeur que recrachent tous ces SUV et autres grosses diesels. C'est une sorte de gaz asphyxiant. Et dire que les enfants qui partent en vacances là-dedans n'auront pour souvenir automobile qu'une odeur moche de plastique intérieur et de gaz asphyxiant, c'est âcreté qui vous prend à la gorge. Cher ami auditeur qui roulez dans un diesel moderne, pardonnez-moi, je ne veux pas vous offenser, juste vous dire qu'une belle auto des années 80, roulant à l'essence, vous donnera un plaisir immense, surtout si vous l'utilisez juste pour le week-end comme moi, le moyen de se déplacer avec un autre charisme, pour donner du relief à nos vies parfois trop ternes. Cela me faisant penser à vous préannoncer le livre de Thomas Morales, qui sortira à la rentrée aux éditions du Rocher, véritable pamphlet intitulé « Éloge de la voiture ». Éloge de l'automobile, aurait-il dû dire, avec toute la martingale olfactive qui va avec, odeur de vieux cuir, odeur d'essence non catalysée, mais là je m'égare. À bas le gaz asphyxiant du diesel moderne. Et un dernier message tient à mon amie Anne Hidalgo. Anne, ma chère Anne, avec le diesel, vous n'avez rien vu venir. Et il est pourtant là, votre véritable combat.